Hadirin yang kami muliakan, dengan memohon rahmat dan maghfirah Allah Subhanahu wa Ta'ala, peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dilaksanakan oleh Panitia Masjid Nur Wali Daya, Jalan Melati, Kelurahan Lapakkona, Kecamatan Tempe, Kabupaten Wajo. Kamis, 29 Oktober 2020, 13 Rabiul Awal 1442 Hijriah, dibuka dengan mengajak hadirin bersama-sama mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadirin yang kami muliakan, selanjutnya pembacaan ayat suci Al-Quran oleh Saudara Muhammad Noval. Dengan hormat disilakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا، فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها، ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير، فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا، وما ضعفوا وما استكانوا، والله يحب الصابرين. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة، والله يحب المحسنين. ثواب الآخرة، والله يحب المحسنين. صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah, pada kesempatan yang berbahagia ini masih sempat kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini karena hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karenanya itu, kami sebagai panitia sekali lagi mengucapkan alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu juga salawat dan salam kita tujukan ke haribaan Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Yang pada malam ini, insya Allah kita mau peringati sehingga bisa kita mengambil hikmah dalam menghadapi bahtera hidup kita yang penuh tantangan. Tanpa beliau, saya yakin dan percaya kita tidak mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan perantaraan beliau, insya Allah kita akan mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Izinkanlah mewakili panitia peringatan Hari Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakni Masjid Nurul Wali Walidayah. Pada kesempatan berbahagia ini, saya mewakili panitia peringatan Maulid, pertama-tama mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada semua jamaah yang sempat hadir pada malam ini, sehingga kami atas nama panitia mengucapkan syukur alhamdulillah. Kemudian yang kedua, kami atas nama panitia memohon maaf yang sebesar-besarnya apabila dalam pelaksanaan acara kita ini terdapat hal-hal yang kurang pantas di hadapan bapak-bapak dan ibu-ibu. Sekali lagi, kami sebagai manusia biasa, tentu kami sudah mengerahkan segala tenaga dan pikiran. Akan tetapi, saya yakin dan percaya, tentu masih banyak kekurangan-kekurangan dalam hal pelaksanaan acara kita pada malam ini. Oleh karenanya itu, sekali lagi, kami atas nama panitia memohon maaf yang sebesar-besarnya. Saya yakin dan percaya, karena kita memang manusia, tempatnya hilaf dan kehilapan. Sekali lagi, kepada jamaah pada malam ini, utamanya kepada anak-anakku yang masih ada di luar, kami mohon perhatiannya sedikit agar diam sedikit dalam rangka kita yang mengambil hikmah yang diantarkan nanti oleh Gurunda Doktoranda Nur Alam Hafid. Sekali lagi, kepada anak-anakku yang masih di luar, kami mohon ketenangannya sebentar. Ya, barangkali tidak sampai juga 1 jam. Ya, kami minta ketenangannya sehingga mempengaruhi keadaan kita dalam masjid ini. Sekali lagi, kami atas nama panitia yang mengharapkan kepada Ibu pembawa hikmah maulid nanti memberikan, ya, solusi-solusi dalam menghadapi kehidupan kita pada saat sekarang ini. Utamanya masa pandemi yang dilarang kita berkumpul, akan tetapi apa boleh buat, ya, demi mencapai ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih dan kurangnya, kami atas nama panitia mengucapkan jazakumullah khairan katsira kepada Allah lah, kepada kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah, ri lalenna iye wennie mabbarakka tongeng tu, Bu. Nasaba pertama wenni Juma, yang kedua 12 Rabiul Awal. De'ro ni attungka, tapi narekko Puang Allah Ta'ala pueloi degaga de' nancaji. Semuanya bisa, innaka ala kulli syai'in qadir. Iyaro Puang Allah Ta'ala ko napueloi seddi sewa-sewa degaga mulle tahangngi. Siapa yang pernah membayangkan kalau pada malam ini kita mau berada di malam Jumat di 12 Rabiul Awal? Walaupun sebenarnya pada malam ini tadi setelah maghrib sudah masuk 13, tapi tadi siang kan 12 gitu. Hadirin dan hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, taddampengka narekko engka mopa dihormati, nasaba kita juga mau disiplin waktu. Begini, wenniewe to makkeda 13 ompona Rabiul Awal. Nulle engkana tau lebbi wekka 13 mammaulu, termasuk iya. Jadi tadi siang kita dari Kecamatan Sajoanging pas azan maghrib, kita sudah ada di lampu merah. Alhamdulillah, ceddeki hattella. Coba elona Puang Allah Ta'ala semuanya bisa jadi. Karena di sana juga ada rekan-rekan kita dari Majelis Taklim yang setiap tahunnya kita selalu gabung sama-sama. Jadi biasa tu, Bu, de' nengka taitaka ko Sengkang, selleki. Tapi saya ada di sana di pinggiran-pinggiran kota, di pinggiran-pinggiran laut, bertemu dengan teman-teman kita yang tidak tersentuh dengan pencerahan-pencerahan. Mega mua kelolai dalam kotae. Jadi saya itu banyak keluar seperti di Pasir Putih, di Pattangnga, di Desa Awo dan sebagainya begitu. Kenapa? Karena yang seperti itu perempuan-perempuan yang ada di sana itu sangat kasihan, Ibu, sangat. Sangat memprihatinkan. Coba bayangkan, Bu, di. Iyatu idi, tili jokkaki marengkalinga tiap malam, wenni-wenni. Aga nahatu ko degaga yala lalenna tasseddie pabbicara di, nasengnge Pu Darussalam makkeda, "Tassiruha mo wala siwenni maka tu dai." Yang penting diamalkan. Kalau, Bu, yang di sana, di daerah-daerah yang kita kunjungi di pesisir, di pinggir gunung, di kaki-kaki gunung, di pinggir-pinggir laut, Engka mopa de' nissengngi parellunna jenne'e. Iye. Apalagi parellunna sempajangnge. Rokonna teppe'e, rokonna asellengengnge. Yapo tu idi tapala manenni to, siaga rokonna sellengengnge, Bu? Tabe, jawab. Lima, alhamdulillah, agaro. Nasaba tuli mengkalingki ceramah. Nah, sekarang kita tidak terlalu, apa namanya, de' to namatanre bahasa nasaba madodong to metto modala'e. Jadi, pasitinaja to, Bu, aja kamma na matu maloppoi bahasa na makurang pengamalangnge. Iyaro kita ureng. Jadi, ilmu yang baik itu, iyanaritu yulle pegau. Iyatu kaminang makessing, aga irisseng yulle pegau. Pa mega to tu itu irisseng, mega ladde'na irisseng. Sininna ro paccaramae pagguruekki makkeda mappakke numpe'na catatangnge. Tanya diri sendiri kita, siagani pegau. Itu masalahnya. Makkokkoe, kita selalu menghadiri peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nennia malewettoni riengkalingai ro aya'na Nabitta di dalam surah Al-Ahzab, mappakkue. Ri lalenna surah Al-Ahzab, narampe Puang Allah Ta'ala makkeda, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Musti megani ibu-ibu mafala ero nasaba mafani. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Engka tona makkeda magi ro paccaramae tina baca ero. Iyaro paccaramae de dasarna Al-Quran dan hadis. Jadi, iyaro nabaca ero gurutta moddiolo tentu iya mato rubaca. Nasaba akoranna ero akorakku mato. Sekarang yang kita mau lihat di sini, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Iyaro melo ucarita-carita uswatun hasanah. Contoh yang baik, yarega nato makkeda patron, pola dasar. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam akkacuereng kaminang makessing. Uswatun hasanah bicara ra'na iro, iyaro uswa akkacuereng. Contoh, patron, pola. Hasanah makessing. Nah, sekarang yang mau diikuti itu harus kita tahu sifatnya. Tabe Budi. Makkedamaki magi Andi Nuralang nengka siro nabicara aguri tidak iya. Melo mapparingerang-paringerang tengngerang mopa gaje sifat wajibna Nabi itu, Ibu. Siba suroe. Tengngerang menemua wettutta massikolara. Tengngerang mopa garo. Apa iyaro nabiewe sibawa suroe, de iyaro lo yakkacueri pada toni tu ko misalna engka tolo makkacuekia, agaku muakkacueri. Makkeda wakkacueriki, upoji, nasaba mappakkoki, nasaba mappakkoki. Begitu juga ini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai akkacuereng makessing, aganna melo takkacueri yolo. Taisseng moga ero lo takkacueri. Nah, inilah pada malam hari ini, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita kesempatan dan membuka hidayah sehingga saya bisa menyampaikan ini di hadapan ibu-ibu semuanya. Iyaro lo yakkacueri tentu irisseng. Harus kita tahu makkeda aganna yakkacueri. Ya, iyaro yakkacueri ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentu sifat-sifatna. Nah, sifat-sifatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakkacueri. Na iyaro nabiewe nennia suroe engka sifat riwerengngi ri Puang Allah Ta'ala, iyanaritu wajib. De nawedding de nappunnai nabie siba suroe. Iyaro riasengnge sifat wajib. Na iya ero sifat wajib e engka to balinna. Riasengngi sifat mustahele. Iyaro riasengnge sifat mustahele, de tosi nawedding engka ri sesena nabie. Lawanna iyaro riasengnge wajib. Tegana, Ibu? Kira-kira ada yang bisa, Bu, sampaikan di sini? Apa tijokkani Imam Maulud to? Siaga sifat wajibna suroe nennia nabie nennia suroe? Aggurutta wettutta pung kelas 2 sikolara. Ipagguruki. Kero makkeda sawi fatanah bissidqi wat tablighi wal amanah. Ih, biccu-biccu ladde mopa wagguru iro. Wingerang-ngerangi. Jaji, iyaro yakkacueri ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu sifat-sifat engkae nabolai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaro lo yala patronna. Walaupun kita tahu bahwa Nabi Muhammad itu adalah manusia biasa, tetapi luar biasa. Pura biasa mega maccarama carita ero. Iyaro sifatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam waji'e ri sesena. Iyanaritu al-fatanah. Saya ulangi, Bu, al-fatanah. Macaradde, macca, pintar, cerdik, terampil. Iyanaro riaseng al-fatanah. De'na wedding iyaro seddie nabi mabeleng-peleng. Apa biasa iyaro bagi apa, ada pihak-pihak itu yang mau menjatuhkan agama Islam, makkeda ero Nabi Muhammad mabeleng-peleng tu de'ga sikolana, ya jangan begitu, tidak boleh. Makkasolakki tu, masolangngi akidata, akko mateppe'ki. Jadi iyaro yasengnge al-fatanah sifat wajibna nabie. De'na wedding seddie nabi de'na macca. De'na macca. Walaupun itu tidak sekolahnya seperti kita. Lawanna iyaro al-fatanah, iyanaritu al-balid, matongko, al-jahil, mabeleng. Jaji iyaro seddie de nabi atau suro, de'na wedding madongo-dongo. Jaji biasa mappakkue. Kalau kita mau mengaplikasikan dalam kehidupan kita sehari-hari, baik di tengah masyarakat, di dalam organisasi, atau di kepemimpinan, maderriki mappakkue. Irisseng madongo, magi nifitte? Magi nipercaya? Nah, di sinilah kita harus merenung akkacueri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narekko meloki pile pemimpin, tasappai ro maccacae. Nasaba agana lo takkacueri yakko pada-pada mui dongotta. Makanya dulu waktu saya kuliah, cari-cari ka orang pintar, selalu kutemani kelompok belajar, profesor manemuni harus dibawaku. Ya bawa de. Tapi syukur mokka tetto mokka iwennie. Nah, profesor maneng. Iyaro sibawaku kelompokku. Profesor doktor maneng. Jadi dengan demikian, iyaro idi umma sellengnge, umma'na Nabi Muhammad tafahangngi. Makkeda engka ero sifatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam parellu yakkacueri. Iyanaritu parelluki macca. Nasaba narekko beribadahki, Bu, dalam keadaan tidak ada ilmunya, ala massia-sia mua salarennuki matu. Contoh, massempajakki na de'na cocok bateta massempajang, ala massia-sia de'na tarima Puang Allah Ta'ala. Dengan demikian kita dianjurkan untuk belajar itu, utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Aguruki mappammula di ayunan sampai kepada keliang lahat, termasuklah kehadiran kita pada malam hari ini. Mudah-mudahan engke kuritu mancaji nassabari natattamba yasengnge paddissengeng. Itu baru satu. Kedua, sifatna nabitta, sifatna nabie sibawa suroe, iyanaritu as-sidqi. Malempu, matongeng, riatepperi. De namaceko-ceko. Balinna iyaro yasengnge as-sidqu, iyanaritu al-kazibu, mabbelle. Jaji de nawedding iyaro seddie de suro, seddie de nabi pabbelleng. Musti malempui. Jaji de nawedding narekko yalengngi seddie, iyanaro lo yacceri, Bu. Itumi yang kita mau ikuti malam hari ini, pada kesempatan ini, pekkogi carana iyaro sifat-sifatna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyaro yasengnge contoh suri teladan, nilemba. Nomoro seddi onnang ero harus pintar. Jaji ko tillokkani mammaulu, tillokkani jalan marengkalinga, pintarni tu matu. Pintar nanti, Bu, ya. Maccaki matu ko tillokka mokki marengkalinga. Akko marengkalinga mokki. Kemudian yang kedua itu adalah as-sidqu. Tongeng. Tongeng. Akko engka napau pada-pada, napau engke ku lalenna atinna sibawa napegau sibawa napaddupae. Itu yang dinamakan as-sidqu. Iyanaro yaccueri. Maga iyaro nalekki contoh Puang Allah Ta'ala sifat-sifatna Nabi Muhammad uswatun hasanah. Matongeng, de'na belle-belle. De'na belle-belle. Aga napau iyanatu. De'na laing atinna lekkedona. Iyaro nasaba iyaro pasilengengngengngi munafe'e sibawa sellengnge, munafe'e wettunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam massempajang. Jokka mammusu, mappuasa, tapi atinna de'. Nah, akkoniro monro. Jaji itu artinya tidak benar, tidak as-sidqu. De' napada sifatna Nabitta. Jaji yakko irissenni iyaro sifat-sifatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tentu kita berusaha sebagai umat Islam yang mau meningkatkan itu kita punya ilmu pengetahuan, iyanaro yaccueri, Bu. Jadi, akko makkeda accueri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, parellui risseng aganna melo yaccueri. Iyanaro sifat-sifatna. Nennia kita berusaha untuk menghindari sifat mustahelena. Biasa to mompo di antara kita, kedaki, "Detto jero kapan namagaga di belle fatu." Oh, tidak ada itu belle fatu, Ibu. Kalau belle, belle, belle. Tidak ada itu istilah belle fatuo. Tetap itu dosa besar. Makanya waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebarkan Islam ini, engka sahabatna, seddi sahabatna. Makkeda, "Muhammad, mateppe' nakku iko. Melo na matama selleng." Keda Nabitta, "Tama no." Makkeda, "Tapi naseng de' ulo massempajang." Aja na, magaga. Makkeda, "Detto ulo paja menung." Enung no. Itu Nabitta memberikan, apa namanya, seperti itu kesempatan. Setelah saya mau begini, saya mau melo motokka naseng bersih, nalo motokka berjudi, makkeda, "Silahkan." Tapi terakhir setelah itu, "Cappuni ga parellaumu?" Dan sahabatna to, "Cappuni ga?" Makkeda, "Iya maro willau. Meloka naseng massahada, meloka mateppe' ku iko, Muhammad, apa nawitako de' mupabbelleng, witako malempu. Seddi bawang defa umelo paje pegau maneng iyaro biasa pegau. Yang penting naseng massahada na." Jadi setelah itu, ifadanni ko Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Ya, oke, deal." To, kenana itu kada deal, bettuanna to sitarimang. Yako tokkawi makkeda, "Qabil tu, utarimani." Ya. Iyaro wettunna natarima iyaro parillaunna, siddi bawang parillaunna Nabitta sallallahu alaihi wasallam ko sahabatna. Seddi bawang naseng wellekki ko, ufalalo keronna. La takzib. Tapi aja mubelleika. Nah, iro bassiddi kada ganna iro, gampanna tu. Sekali waktu sahabatnya ini naratte wettunna lo menung. Lo ni menung. Nappa ningerangi makkeda, "Ko natanaika matu Muhammad, makkeda pura go menung, engka apa sansinna?" Ada sanksinya. Marejjissa naseng iya, napaja de, akhirnya tidak minum. Naratte wettunna melo melakukan kebiasaannya bersina, sebelum dia melakukan, naseng iyaro naseng ko natanaika Muhammad, makkeda, "Dettoga mubersina, mabbelle karo?" Na de wedding to mabbelle. Iya ko poi sitongeng-tongenna icalaka. Akhirnya, dengan pertimbangan ini, nrewe ko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Betul ya Rasulullah, iyaro abbellewe de'na magampang itinggalkan." Makkeda tu bapa koro, "Siaga telliangi ya?" Modalani tu 25. Iko mi walessi koro. Engka si matutta siddi, iko mi walessi koro. Mabbelleki ero, Bu. Makkeda mabbelle patuoje, buang dialang. Idi satu, yang penting mabbelleki. Terserah idi. Iya upafotomi, upadattoki, makkeda termasuk belle iyaro. Tannia de tu tacceri Nabi Muhammad, na iyaro tollo mammaulu, melo yaccero sifat-sifatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jaji ero Nabitta tongeng akko engka napau pada-pada napauwe sibawa engka ku lalenna atinna, sibawa napaddupai. Akko mampuni mappakkero, tacceri tongenni tu Nabitta. Usaha, Budi, kita usaha. Usaha. Yakko engka mua usaha, engka nassabari, naturung hidayahna Puang Allah Ta'ala. Nasaba ko Puang Allah Ta'ala namolliki, marekki hidayah, insya Allah kita bisa seperti itu. Milla duaki, Ibu, milla duaki. Kemudian, sifat matellunna Nabitta, niga misseng, Ibu? Siapa yang bisa? Sifat wajibna Nabitta. Aja manu tanaiki di, paddi jawab Pak Guru e. Tania nana Ali woloi. Cappu wettu e. Sifat yang ketiga, sifatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at-tabligu. Mappalattu. Mappalettu. Iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam mattarima wahyu pole ri Puang Allah Ta'ala, de nengka nafarakai nasubbu-subbu sesa. Misalnya, engka ayat atau wahyu nafaturu Puang Allah Ta'ala melalui malaikat Jibril, teppa marejjing-rejjingi, taroni ri subbu-subbu yolo, ndak begitu. Biasa idi mappakkero tau makkeda, "Aja na tak nipoda iyaro, Pak, naikko ipodangi amanna de nanuki." Nah, itu masalahnya kita. Kadang-kadang de to tabligh. De nirulle palettu maneng iyaro agaga sitinaje palettu. Nasaba ada pamri. Tuli engka yewai. Makkeda, "Aja, ai tosi ja kui padang maneng, aga ko mappakkui, aga ko mappakkui." De natu to tabligh asenna ero. Engka to biasa gurukku iyaro, mateni. Tapi guru olahraga. Napatudang-tudang madecekka. Mappakkue na endi Nuralange. loka papahangiki. Naisseng tu Pak Haji Tahir ero. Makkeda iyaro akorangnge sitongenna naseng anak 30 tu geso mallino, sappapi 10 geso, apa 40 iya maneng e, de napakuro Nabi Muhammad. Upadangngi makkeda ka masolangngi akidata pung. Yako tatepperi ro, gurutta Pak Haji Tahir ko Majauleng. Mate ni kasi. Jadi begitu, Bu. Iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam aga natarima wahyu pole ri malaikat Jibril, nakenna togi alena, nakenna togi keluargana, nakenna togi masyarakat yang musti napaui. Harus dia sampaikan kepada umatnya. Iyana riaseng at-tabligh. Ya, biasa idi mappakkue ko engka program-program kerja yang kita susun di organisasi, make alai bawang iye. Manu ladde sedding. Kadang-kadang kita seperti itu, Bu. Iyanaro lawanna iyaro at-tabligh engka yaseng al-kitman. Massubu-subu. Jaji ko engka to napoji maccubu-cubu, engka iya suro palettukengngi, makkeda tiwirengngi anu, makkeda, taro molo, mega ladde je naseng naring, taro sesa. Aja nipalettu maneng ai. De tu talemba Nabitta. Manrase mulu'e, innaje seragangnge. De nakkanre polae. Nasaba iyami nipoie, nasaba iyeloreng mance fatterong. Iyelorengngi dipegau, tennapodo ulle to pegau. Kemudian, telluni to, Bu. Al-fatanah, as-sidqi, wat tablighi, wal amanah. Kemudian sifatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam amanah. Iyaro yasengnge amanah risalewangi, de'ni bata-batai. Misalnya begini. Yarengngi kepercayaan, contoh, alekka Puang Haji Fanongi, makkeda, "Nuralang, engke goncinna bolae, loka lo Juppandang siba Puang Haji Mu, iko urennuang." Amanah senna iyaro. Nyamenna tuli ukka mamenni koro. Hai wali sesa iya detto na matanrang. Pajaki amanah. Iyaro, jaji iyaro Nabi de'na wedding napunnai iyaro yasengnge sifa lawanna ro al-amanah, iyanatu khianat. Nasaba makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ayatul munafiqi salasun," kamanenni kue maddeppungengnge. Ayatul munafiqi salasun. Tellung rupai tanra-tanranna tu munafi'e. Aga? Nomoro seddi, iza haddasa kasaba. Iko mabbicara mega belle. Megangngi de' natongeng-natongengnge. Tanra-tanra munafi'e itu. Detto gaga kue lalenna masigie. Kemudian yang kedua, wa iza wa'ada akhlafah. Narekko majjanciwi, de'mo nahanengka natepati. Iyakko tarasa-rasa memenni de' taulle pasilennereng ero tajjanciang, makkeda, "De' je tulle, Pak, mo aga mugorekka?" De' ullei daripada ujanci. Baja, sangadi, sampai dan seterusnya. Tasolang-solangi aleta, nakennaki tanra-tanra munafekeng. Akkeda bawanni taparajengka dampeng, namo aga tagaukekka de'pa ulle ratta itu sikoetu. Purani. Termasuk itu kalau kita dibebani amanah, Pak. Dalam kepanitiaan, dalam kepemimpinan, dalam apa, akko de' memang to mulle sukses, jangan pegang. Kada bani de' ulle. De' ulle. Makanya ini selama saya sama Pung Haji Penting memegang Hawa As'adiyah sudah 20 tahun, alhamdulillah. Berusaha ka semaksimal mungkin untuk mengembangkan ini ke seluruh Indonesia. Wanita As'adiyah, alhamdulillah. Jaji, ko kasi moli ka, ko togi wiring tasi, ko togi coppo bulu, aya sa amanah, terpaksa ujalani. Iya tosi Pung Haji, mega togi biayanya, mega togi pengeluaranna, nakko padangke to polena takkappo, terpaksa najalani. Itu namanya amanah. Ipatoppoiwi amanah ri Puang Allah Ta'ala, dia jalankan. Akkoro mancaji panitia masigikki, amanah iya tu, Pak. Mancaji kepala RT ki, amanah itu, Pak. Mancaji panitia ki pakkandacong, amanah itu pakkandacong. Kongka matu tamutta de' nanre seddi, idi tu nassabari. Amanah ro. Jadi, itu amanah itu tori salewangi. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam de' nengka niragu-ragui cedde' muna. Sekalipun lawannya. Contona, iyaro wettunna lokka Nabitta sallallahu alaihi wasallam magasenna, mahijrah, mallekke dapureng ko Madinah, mega ladde agaganna iyaro kafere natiti ku Nabitta. Manengka je mutiti ku Nabitta na de' mulo tama selleng, tapi Nasaba naita iyaro Nabi Muhammad amanah, nattaroi agaga. Lawanna ro nataroi. Idi sedangkan anggotata ceppernuangiki. Iyaro balinna, iyaro cetta maselleng, tapi nataro agaganna angke'na kuro, nataro lawanna, nataro suku-suku lawanna, nataro dina. Sampai-sampai Nabitta makkeda, "Iyamo mallekkedda pureng Ali, pura manengpi muparewa agaganna ero tau taroi kutu, mega tu agaga nataro, iyaro cenye selleng, de' naseng nalu mewaki sibawa, tapi napapperumaiki." Iya tosi di pada-padatta na selleng, idi naga melo copi malekki, magi ro di? Magi napakorikki? Padahal meloki maccueri Nabitta. Itu pola-pola yang harus diikuti supaya wedding ammani nasengnge tauwe makkeda yaccueri salompena ina riaseng. Asal irissenni roppae. Alhamdulillah, kan itu salama. Nah, kemudian iyaro pola-pola dasarna akkacuerengnge ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Saya mau sedikit masuk ke satu ayat yang lain. Engka to ayatna Puang Allah Ta'ala ko lalenna surah At-Taubah makkeda, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum." Lettu ri cappa'na. Makkeda neneta riolo, akko lele na rukka-rukkae, lele samo-samoe, lele kopie. Termeti fofo iyaro kopie. Namagagi fofo, pa iyaro tren. Lele iyaro bangsana iyaro, pamegai baca iyaro laqad ja'akum. Ale pangumpu sempajang, pasibaliwi Ayatul Kursi. Kessing mato, dessa nasala. Tetapi yang paling bagus kalau kita mengetahui apa yang terkandung di dalam ayat ini. Melottoi rampe-rampe yonnie, supaya wedding ammai riala hikmana. Narekko engkaki mancaji seddi seorang pemimpin, taro toni pemimpin, po Pak Purung tokka mancaji pemimpin. Taniami dipimpin. Jadi, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Laqad ja'akum," yakko makkeda ko akorangnge laqad, pada toni ko temabbicara ogi makkeda musti, makkoro, sungguh-sungguh. Engka tu ukiring, engka tu upancaji, engka tu upakengka, yasengnge suro, iyanaritu Muhammad. Aro. Muhammad iyaro rasulong, magi ero Muhammad napoi Nabitta, napoi Puang Allah Ta'ala. Aga sipa istimewana ko lalenna aya'e napaui Puang Allah Ta'ala, nasanjungngi. Iyanaritu makkedai, "Azizun alaihi ma anittum." Iyaro Muhammad maressa ladde naita umma'na, silessurenna, sahaba'na kongke manrasa-rasa. Mappakkumukki garo, Pak. Massemoga babuata mita yakko engka tau tapajjama na manrasa-rasa. Alhamdulillah. Biasa to makkeda, "Tari aja enggak suroi." Nah, Nabitta tidak seperti itu. Alena marasa mawere, matana peneddinna mpawa iyaro anu napanrasa-rasae tauwe, napupeddie. Naite tedega balancana alena masse babuana. Naite tauwe marejjing atau tonrilona Nabitta marejjing peneddinna. Sehingga engka prinsipna Nabitta, narekko alena mancaji pemimpin, alena kaminang marimonri mariolo malupu, nampa alena kaminang marimonri messo. Messo maneppi tauwe. Jadi, iyaro azizun alaihi ma anittum naseng Puang Allah Ta'ala naelorengngi mancaji contoh lo pada ridi narekko engkaki kuritu mancaji seorang pemimpin. Pemimpin di sini, Pak, jangan pikirkan presiden. Jangan pikirkan bupati, jangan pikirkan gubernur, jangan pikirkan camat. Pemimpin di sini adalah pemimpin setidak-tidaknya memimpin keluarga, memimpin diri sendiri. Engkani ga ku atitta iyae? Marejji taita tau nakennae ressa. Engkani ga ku atitta? Tanya mi dirita sendiri. Saya juga mau tanya-tanya diriku. Kamu kagaro masse-masse babuang mita te ko maressa, ide to ko cawa-cawai. Nah, itu pertanyaannya. Kemudian, selanjutnya, harisun alaihi ma anittum. Nah, iyaro Nabitta nakko engka tau berbahagia, umma'na, sahaba'na, kerabatna, weh, mario ladde. Denna wa adero naceritana Pak Haji Tahir, makkeda bali bolana melli kulkas alena mekke. Weh, tidak begitu Nabi Muhammad. Iko melli otona bali bolana, iya'mi makkeda iye. Pa'na tinyaho tu carita. Misalnya, kongka tetanggana, sahabatna, kerabatna susse beso ininnawanna. Alena so ininnawa, mappakkomokki ro, Pak. saroi dangkangenna bali tudangetta idi de, mario moki. Nah, iko sukses iyaro sibawatta, pada-pada mua jabatatta, pada-pada mua bateta makkantoro, tapi maloppoi bolana ero, mega otona dan lain-lain sebagainya, dettogani selidiki. Pertanyaannya seperti itu. Yakko iselidiki ni mapeddini tu atie, aja bawang. Tenri selidiki bawang. Iyekko marennu mukki mita narekko engka berhasil, alhamdulillah, engka mui tu sifat-sifat kepemimpinanna Nabi Muhammad kuridi. Ero. Yang selanjutnya, dua niro, maressa, yakko naita maressa tau, alena penting yolo ressa. Kemudian marennu, mario rennu narekko naita te berhasil. Ro. Kemudian yang ketiga, bil mu'minina raufur rahim. Pada-padanna to mateppe de naga bangsa napojinna berkasih sayanna Nabi Muhammad, sehingga sininna sahabatna Nabitta makkeda maneng, "Iyatu mbo kaminang napoji Muhammad." Engka siro sedde de, iya napoji ladde katu Muhammad. Bokoro. Pappada-pada motoro iya taddampengeng kamu ngaji. Iya napoji katu Pung Ji Penoni. Iyana idi. Aga buttinna iya? Aja nupodaki koe. Mega to urasakang. Sehingga upoji yoko bolana. Denna kulle su kosong. Tacoba ni, Cuk. Coba ni. Engka moga balikka pada iye. Engka matoga makkeda, "Tacoba-coba mui je." Tacoba ni ko de tamateppe. Kerdo sabbiku Ibu Kati. Sabbiku ngaji Hale. Baru-baru. Jani ni pokkue, pallokka tongeng maki manratu ngaji. Ya, begitu. Iyanaro sifatna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bil mu'minina raufur rahim. Iko padanna to mateppe, padanna umma selleng, de naga bangkasa kessinna. Berkasih sayang, lemah lembut. Iyaro Nabitta engka nengka sewwa wettu nalaloi anana teri. Iyaro nana teri engka penyebabna nateri, janu caritaki ero. Isuroi natabbollo anu ngere'na. Gang terinna na ucaritaki e. Ilaloiki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam capu-capu ulunna. Jeppero nanae majamuta. Mabbebbe bolo'na, de risseng kadiga nana, nacapu-capu. Nappa nakkedai, "Aja namuteri. Lono mai. Iya ambo'mu." Pannatanai makkeda tello ambo, makkeda mateni. Indo'mu mate toni. Jadi makkeda, "Iya ambo'mu. Aisyah indo'mu. Hasan dan Husain saudaramu." Pakkoro Nabitta. Tabe. Yakko runtukki anak-anak mappakkoroki wiring lalengnge, majamuta de taissengngi mappake, "Assalamualaikum, Puang." Maga perasaatta? Pada muakki ga Nabitta tappa capu-capu ulunna kurusu mange'mu. Niga pole pega ko maga mongka ketu. Aja na tajawab i, tidak perlu jawaban. Tarasa-rasa kabbawanni. Iya. Nah, sekarang Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, fetuni rodi, fetuni. Bila-bila ero mudah-mudahan di antara ketujuh ini engka munahan leppa cedde. Insya Allah, apa iyaro ko pakkasiwianna Nabitta mengelana penceramah ceritai. Nah, kemudian engka mopa sifatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sangat istimewa. Aga piro? Makkeda ko lalenna akorangnge, cappa'na surah Al-Fath, "Inna fatahna laka fathan mubina," cappa'na ero engka makkeda, "Auzubillahi minasyaitonirrajim, Muhammadur Rasulullah." Iyaro Muhammad surona tu Puang Allah Ta'ala. Magi ero Muhammad? Wallazina ma'ahu. Sibawa iyaro sibawanna to mateppe'e. Aga sifatna ero Nabi Muhammad yang perlu kita tanamkan hari ini? Parellu tabolai, Pak. Asyidda'u 'alal kuffar. Tegas. Tegas terhadap orang yang tidak seakidah. Ya tosi biasa kajajiangnge, namu detto seakidah. Yekko engka sesuatu iharap-harap, terobani riak naseng. Laitto agama, laitto nasero. Nabi Muhammad tidak seperti itu. Tidak. Soal akidah. Jangan sampai, Bapak Ibu sekalian, gara-gara kepentingan akidah jadi terjual. Nauzubillah. Di, bahaya tu makkokkoangnge. Takkatenni masse iye. Asyidda'u 'alal kuffar. Tegas sekali itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalau akidah mau diganggu. Amma naruntu-runtuki, tappengka mobbi-obbiki, jokka-jokka mammaulu. Tapi makkeda aja sana yanre iye. Loi yolo ipangolo ipano tapparengnge. Melo ipenre bulu'e. Itu akidah sudah rusak itu. Sudah rusak. Makkeda aja banna ni fadang makalalle tosi laona. Fadangngi ha? De wedding de ni fadang. Nasaba akorangnge muto makkeda, marra apa? Haddesanna Nabitta makkeda, "Man ra'a minkum mungkaran falyughayyir." Narekko runtukki siddi sewwa-sewwa, iya weddingnge makkasolang, baik akidah maupun kehidupan, falyughayyir, akkamparki. Agi pake makkampareng? Tellung rupa. Nomoro seddi, biyadihi, dengan kekuasaan. Acciangngi, masa de'ni rulle mampareng, nasibuatta majelis taklim, di, Bu? Irite, melo i manu, magi nengka siero teppalu ipanonno salo yolo, itiwi si kebosi'na bolae, accia bawanni, selesai. Falyughayyir biyadi. Aja tosi naidi, maapa ye engka mana imang aku elo kappaui. Engka mana imang. Iyolli mabbaca-baca. Tabe Puang Imang, ekkoro yolo baca-baca aga? Punna lolangeng. Ah, ini ro. Tabe Puang Imang, purani ko tiduppai siki tama ko busi bolae tama tongengngi. Aja tatama. Aja tatama, Pak. Pessu bawanni ro agaga. Mana kaje posi bola itu ada semua akan mengantar kita mendekati yang namanya musyrik. Nataisseng tu. Nanigi ni naddampengeng manemmu Puang Allah Ta'ala sininna dosa, kecuali apa doang. Dega dampengenna tu kekal selama-lamanya di neraka. Ya manenna iya ibu e, perlu kita apa namanya, majelis taklim, Bu, ya. Aja kammana pada idi titunru-tunrui balingi te, ko engka mappiko apa koro, mari kita berubah. Berani, Bu. De nawedding, ko de nawedding, akkedaki de nawedding. Itu. Asyiddau, kita tegas. Kamu Puang Allah Ta'ala. Ko makkeda nabenci amaki, insya Allah de. Naka Puang Allah Ta'ala perjuangkan. Nabitta, sifat, salah satu sifat Rasulullah itu, ya weddingi contoh, napoji mutoi, napojingeng mutoi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iya napoji Puang Allah Ta'ala. Nennia nabencingeng toi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nabenci Puang Allah Ta'ala. Iyaro sifatna Nabitta wedding tu yacceri. Tai-tai. Kedakko de'ne loreng agama, jangan sampai kita lakukan. Aga bicarata yughayyir, bilisani. Accaramaki, addakwaki, makkeda de'na wedding mappakkue. Leppenna iya di pappuruni pau. Kongkompa i matti lo tamaki lalenna posi bolae. Leppenna iya. Purani upedang, de'na wedding, Pak. Kemudian, yakko de tolle makkampareng aga ni gorengngi, ya nakennaki. Nakenna manekki, Pak, dessaga de nakennai. De yulle makkamparengngi. Makkeda tare majara sempajangnge, simunakko natikkekka polisi anu gorengngi. Tare majara teppai jarangi maneng. Aro. Tapi sebenarnya hati kecil tidak ada yang suka. Aja majjuma, teppa de sigallo masigi. Muhammadar Rasulullah. Maga mona ridi umma sellengnge de nato mappakoro kasi. Taddampengka, tennapodo rigattikkekka ko messuka. Nasaba de'na wedding de'ni pau. Taparajaini ella doatta ri Puang Allah Ta'ala, aja nakasi tattuangngi ero masker e siagi ro. Ammai. Masa ero anu makenni-kenni, anu makassara ilapekengngi, musti nakennaki. Yakko de'ni farajai, yero mabbissa jarie ajaranna sellengnge. Ajaranna sellengnge wekkalima sesso siwenni, ipakessingi bissana iya limae ko to majjenne'e. Mappakkuhe carana ko to majjenne'e. He. Nampa ro jere bissai, pura si bissai sekkue ipakkusi he. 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 Agaro, sellengnge punna ajarangnge ro, Ibu. Aja tasala paham, tasengngammi corona punna ro, sellengnge. Bekkalima sesso siwenni, isaliwengngi narekko to massempajang sunna tahajud, sempajang duha. Wedding wekka fetu iya ribissai jarie. Mateppe ladde meni koro makkeda ro pagguru kittania, ajaratta moto iro, ajaratta. Apa namanya? Aga senna iyaro? Narekko massempajakki, yatoro jara'na mabela, tapada mappikkiriki. Appikkiriki iya wennie. Mata sedding, terutama di burane koloki majjuma. Tapi nakenna muakki, engka mo yaseng, falyughayyir, apa? Fa illam yastati, Ko de namulle pigo ero duang rupae, de namulle makkamparengnge dengan kekuasaanmu, de namulle nasaba ada-adamu, de nagammang kalinga adamu. Makkeda bawanni, fabiqalbi, atie naccaca iyana pada pakennai di e. Sitongeng-tongenna, Pak Haji Tahir. Di, promaka apa itikkeng itu? Tunna Ramalang, dekko tojo. Tijo katuttu manu mattarawe. Sibawakku motoki mappissengengngi, anaro masalahta. Situlah masalah kita. Padahal Nabitta asyidda'u 'alal kuffari. Akkomi baliede keras, tanya ku temangnge. Sesama muslim masa kita mau gontok-gontokan. Ya. Agapi. Ruhama'u bainahum. Pada mu iyaro na bil mu'minina raufur rahim. Siamase-masei je Nabitta. Siamase-masei. Iyaro yasengnge siamase-masei. Aga senna? De sisegga ko atinna cedde melo mita te masolang, de gaga, de gaga. Namoi solangi detto nangala i tauwe pada-pada. Minimal ero. De. Engka mogi kuidi ero gagae. Jawab kita masing-masing, jawaban itu ada di diri kita masing-masing. Ruhama'u bainahum. Terus sifatna Nabi Muhammad, we, manyameng ladde ya wasi kore-kore. Dega to caccai. Ya, iya tosi ko idi, silalota matu sibawa, kesiladdeki siololong, iya lokke kurang, wapperengmi wewe siba. Aga ressatta nataro. Mangani ko mappakoro, padahal kita sahabat. Mancajini tanda-tanda munafik. Agapi, iyaro anunna Nabitta, "Asyidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum rukka'an sujjada." Ha, iyaro. Engkai mabbate iyaro bekas sujudnya dengan bekas ruku'nya. Dessa nengka kue mabolo, maaf. Apa dega iya kue? Bukan itu yang dimaksud asari sujud. Salah paham amma kita bettuang amme akorangnge letterle. Makkeda iyaro bate sujud e mabolo kue. Tannero namaksud. Yang dimaksud itu asari sujud. Iyanaritu narekko to sujud maga je bentu e. Maga bentuk ko to sujud. Semua yang mulia itu, wajah kita ini yang selalu dipoles, di apa, disabungi, dibedaki, ifalenne akko tanae. Iyaro? Artinya tidak ada rasa kesombongan mariawa ri olona Puang Allah Ta'ala. Gitu. Jadi, membekas. Ko pura massempajang tauwe, engka iyaro bekasna iyaro sujud e selalu merasa di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mariawa laddekki je tu. Mariawaki. Mariawa laddekki. Dega aga papana. Jangan ni carita asal mula kejadiannya manusia lebih-lebih ko ribaca. Dega aga engketta idi. Kenapa kita mau sombong? Apa yang kita sombongkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nah, iyaro, apa, rukka'an sujjadan, mabbate, iyaro mabbate dalam kehidupan sehari-harinya. De nama manyameng yewa sikore-kore Nabitta. Jadi, yakko mappammula ronna sifat-sifatna Nabitta mappammula. Macam ini sijang. Mappammulai sifat wajibna, iyanaritu macca, macca radde, tongeng, ipercaya, mappalettu, yasalewangi. Nakko engkani tappunnai, sudah begini, Bu. Sudah jempol. Yakko engka tosi tapegau iyaro mustahelena, balinna, madongo-dongoni, pabbellenni, paccubu-cubuni. Dettopa ni tepperi, dettopa nasalewangi, aga nasenna. Itu sifat mustahelena. Tetapi engka mato iyaro sifat jaisna Nabitta. Iyaro sifat jaisna Nabitta, wedding engka kajajiang ri Nabie, pada-pada engka kajajiang ku ridi. Nasaba iyaro Nabi Muhammad tau moto pada idi cenye jing. Masussa yaccueri ako de'ni rita. Iyaro Nabi Muhammad manre pada idi. Manre. Lokka mato fasae, natettengi moto lise bolana. Tapi iyaro anrena Nabitta engka mato wedding contoh. Mana itu yang paling dicontoh? Makkeda Nabitta, "Nahnu qaumun la nakulu illa naju, wa iza akalna la nasba." Iyana ricontoh carana manre Nabi Muhammad. Pa manre moto pada idi. Aja ricontoh makkeda manre tellu jari. Roti nanre Nabitta, idi nanre tabbure-bure tellu jari. Tidak begitu. Jangan terlalu letterlek memahami hadis dan Al-Quran. Makkeda, "Nahnu qaumun la na'kulu illa naju'." Iya idi manre naseng Nabitta. La na'kulu illa naju', dessa nanre ko de'na malupu. Pakkumoki garo, Pak. Malupu pi nanre. "Wa iza akalna la nasba." Iko manre Nabitta de'na messo. Fasulusul li ta'amihi. Tellu bagiang ero ki babuana anre. Kemudian fasulusul li sarabihi, sepertiganya adalah minum. Fasulusul li nafsihi, nasesangengngi sepertiga untuk manyawa. Iyanaro Nabitta na de'na kana malasa. Iyaro manenna yacceri. Itu sifat-sifat kemanusiaannya, sifat jaisna. Mabbene mato Nabitta, abeneki Pak kongka dita. Iyaro Nabitta jokka mato pasae, jokka pasae, mabbalanca mato pada idi. Menuru ibacae ko riwayae, ero Nabitta alena moto jai-jai pakeanna, ale mato perai susunna bembe'na. Idi cobainna idi Nabi, main tunjuk mani. Engka ro bembe, engka ro anu, engka ro anu. Bapak dan Ibu yang saya hormati, itulah tadi beberapa sifat-sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tennapodo engka munna yulle paleppang di antara sekian. Jadi siaga na upau, eppa sifat wajibna Nabitta, terakhir ya upau sifat jaisna, iyaro weddingngi lembaro idi, pada-padanna massempajang, lembai carana Nabitta massempajang, loki puru. Jadi aja mua na pada-pada siseng Nabitta makkeda massempajang, Suratul Baqarah, ruku pertama, kedua surah Ali Imran, aja mua nappakkero. Iya muaro bawang narekko massempajakki, Bu. Nomoro seddi, aga senna, terutama di Budi ko to mannasu je, endo. Seddi di makkunrai, cinampe, cinampe. Wedding ammani, isale-sale yolo yune komporo e ko bangngi masigi e. Iyaro yolo nomoro seddi. Aja takkeda, Bu, basi tau de apa pa naselesai iya ja. Maka alhamdulillah nala deceng ba onrong ko kutu pallaung. Tacoba-coba di, terutama kita perempuan. Iyaro. Kemudian narekko tamassempajang Ibu, tabe-tabe sekali, Bu. Saya sering pergi sama-sama dengan rombongan majelis taklim, kamo badani sama sebbo makkunraie. Mallellumi. Iyanaro parellu ipaggurungki. Jadi tolong ibu-ibu ini, kita ini apa namanya perempuan, parelluki sukkuru maraja lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala engkana Nabi Muhammad. Yalenni kesempatan lokka majelis taklim ya riolo, tidak ada. Ye ko jajiwi anakna pejabat-pejabat e riolo, wettunna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkunrai, macam parupanna nataro siri. Onro dina ro gaga nilaitta, Bu. Sekarang Andi Nur Alam perempuan bisa mi ceramah toh? Nah, kita juga. Makanya perlu itu majelis taklim kita, kita apa namanya, roba, Bu, tabe di melo kapauye. Yang perlu ditingkatkan itu ialah pengetahuanta. Janne ro tile tapikkiriki, Bu. Bawang aga si ro ko to mammeraja. Bawang aga si ko to mammaulu. Aja ni ero yolo. Iyaro tapikkiriki siaggeso ni tu malengo e. Di, saya pernah mengetes satu majelis taklim, akko mualenna Wajo, aja ni fosoppe, mabbelle ka tu. Ko lalenna tana Wajo ero. Ucoba-cobai, saya dekati dulu sebagai saudara, lewu ka maga ka sibaki masigie. To massempajang nolo. Iko yolo anu. Salang. Sempajang. Sempajang aga? Sempajang aga agi muisseng, nasa sempajang subuh na. Sempajang subuh ni. Allahu Akbar. Kade napa ketu abui. Abuko, asalli ko lowang kalinge. Naseng aji fo. Nagero. Di. Iyanaro. Jadi dengan demikian naro wallelesui. Ya bu baje mallelesui ako macce massempajang. Mudah-mudahan kita yang ada pada malam hari ini lesuki renungkan aleta. Iyaro sempajang napegau e pada tapegau e pada niga iyaro sallu kama raaitumuni usalli. Pamappakoro, yako wettunna makkutana Nabitta sallallahu alaihi wasallam, makkeda pekko ero carana to massempajang, massempajang ni Jibrilu. Naccueri Nabitta, makkedaki nenni Muhammad. Al ulama warasatul anbiya'i. Engka tu to panritata iyanaro je taccueri. Aja na pole siki jokka ku Turki, naita si bangsa Turki massempajang, nalembasi. Lokkeki Irak, naita Irak massempajang, nalembasi, lesuki tana Wajo massempajang pada to Irangnge. Tidak ada pegangannya. Makanya perlu ilmu. De'na wedding, Bu, iyaro to kacue-cue. Parellu engka ilmu yakkatenni tentang ibadah supaya cocok-i. Cocok-i carata beribadah. Alhamdulillah, pada malam yang sangat berbahagia ini sungguh sangat istimewa dan sungguh sangat, apa namanya, membanggakan masjid ini. Engkai nabangun wija-wijanna Pung Haji Manik kue. Alhamdulillah, Pung Haji Biding, Pung Haji Beda, mammuari ni fabbarakkakeng dalle'na ri Puang Allah Ta'ala. Na pede mega waramparanna, nafaddeppungekki kue tau-tau. Nafaddeppungekki setiap waktu, na engka to mancaji amal jariah matu, narekko engka mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba narekko mateni ana pona ada, isseng manenni di ro haddeso, "Iza mata bnu Adam inqata'a amaluhu illa min salas." Ko mate ana pona ada, tellung rupa mani bawang wedding yattajengi. Nomoro seddi sadakatun jariah, bangsana na iye, bangun masigi. Sukkuruki lao ri Puang Allah Ta'ala, iya macinna ladde to de kemampuakku. Jadi bali bawanni poji, ya, pakkeniro carana. Bagaimana carata menyukai ya? Syukur alhamdulillah. Ko de nirulle bantu, isuro te jokka dan lain-lain sebagainya. Saya kira demikian Ibu yang saya hormati, karena kita sudah 1 jam lebih. Mari kita sama-sama menundukkan kepala, mengosongkan jiwa, menghadapkan diri ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, nifalliseki yewe mauli'e, nirulle pegau yero salah sewwanna engkai pura rirampe denre, nancaji hikmah ri lalenna ye peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dilaksanakan oleh panitia Masjid Nurul Wali-Wali Dayya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'al jam'ana haza jam'an mubaraka, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan masuma. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba', wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum. Taqabbal ya karim. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.